kabukabu tu mai na Viti vou eda sa nanamaki tu yani kina. Ena qai vakadeitaka o gauna veidigidigi levu 2018, ena ika14 ni siga ni Noveba. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni bula na cauravou, na goneyalewa, ni sa bula vinaka na gone, ni bula vinaka na dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa ena Mai TV, oqo na Tali Magimagi. Ka ni marau ni tiko vata kei keda ena noda gauna qoka e dua na turaga kilai levu ena buturara ni kena cakacakataki, tuvatuvakataki, wasewasei, vidavidai se vakavakayagataki, ka coka na vakasama ni maroroi ena vuku ni ilavo, Savenaca Narube, ka iliuliu sara tale ga ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka, Neta. Vinaka vakalevu. Vei ira era vakarorogo tiko mai, e dolava na Mai TV na buturara ni veitalanoa. Qo me vakatabakidua tiko na noda vakanamata ki na veidigidigi levu. Sa matata tiko ya. Kuruseta tu na noda Viti na veitalanoa ena vakasama ni vunau vakapolitiki ni da sa vakanamata tiko yani. Ni vakabula mada vei ira era dau vakamuria tu na Unity Fiji kei kemuni, ni tukuni kemuni mada vei ira. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na nodatou program vinaka oqo na Tali Magimagi. Au taleitaka, au vakavinavinakataka tiko na soli tiko na gauna oqo me da mai veiwasei, da veitalanoa vakamatata sara. Na vale. E baleta tiko na itavi bibi e tiko oqo vei kedatou ena veidigidigi sa roro tiko mai oqo ena ika14 ni Noveba. O yau e dua na veidigidigi oqo sa qai bibi taudua ena noqu bula mai vei ira kece na veidigidigi sa da sivia mai. Qo na digidigi qo ena solia vei keda na galala, solia vei keda na noda bula vou. O kedatou na veimatatamata eda bula tiko ena vanua oqo o Viti, na veiliutaki vinaka. Koya au nuitaka ni daru na tara yani na tikina ya ena nodaru veitalanoa. Na vale sara na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji. Na isoqosoqo vakapolitiki oqo, ni talanoa mada, a tekivu sara mada se a tauyavu ena yabaki cava, o cei so eratou a tauyavutaka? Ni talanoa mada vei ira na sarasara tiko mai. Keitou tauyavutaka keitou le tolu. Matai o Adi Sivia Qoro, dua na marama ni Vio mai na yatu Yasawa. O koya a minisita ni veivoli ena matanitu nei Mahendra Chaudhry. A mai vuaviritaki na matanitu ya. Kena ikarua o Kaliapate Tavola, kilai levu na nodatou vanua ena wasa Pasifika. O Kaliapate, sa vakacegu toka oqo o koya. E tiko ga ena neitou soqosoqo na Unity Fiji. Kena ikatolu o yau, o yau Savenaca Narube, o yau mai Cuvu, Nadroga. Au kalougata ni au vakaitavi tale ga ena so na itutu cecere nodatou vanua, na kovana ni nodatou baqe ni lavo, na vunivola tudei ni nodatou ministry ni lavo, lewe dewa sara yani vanua tani, ni cakacaka ena baqe levu ni vuravura kei na dua na matabose oqo vakatokai tiko na International Monetary Fund. Keitou na neitou rai, keitou vakadikeva sara toka vakavinaka na kena cicivaki toka na nodatou vanua, kena toso tiko na noda bula na lewe ni vanua. Se bera ni keitou qai mai vakadeitaka me tou sa mai vakatura e dua na isoqosoqo vou oqo na Unity Fiji, a mai vakaturi ena Julai na yabaki sa oti. Julai ni yabaki sa oti. Turaga naita, na veivakadeitaki me baleta na itosotoso oqo. Levu na isoqosoqo vakapolitiki lelevu e tiko ena noda Viti era kauwai tiko vakalevu ka ra sa tekivu vunautaka tale tiko ga baleta na veimata isoqosoqo vakapolitiki lalai tale eso, vakabibi na kena wasei na digidigi. Au kila ni sa na dua na cakacaka vagumatua dou vakayacora, na vakadidike. Ena yalo se se caka eso na ka ni bera ni qai dou vakataudeitaka na nomudou duri, se vakaevei? Sa dina, ka dina taucoko ya. Keitou na le tolu oqo keitou dikeva sara toka vakavinaka na tikina ya. Keitou raica na kena vakadidike, na kena macala ni vica na vakadidike ya na 2017, lako tiko mai, yacova sara mai na February ni yabaki oqo, na kena sa lutu tiko mai na nodra veitokoni na lewe ni vanua vei iratou na tolu na pati eratou a toka ya i palimedi. Ia. Sa mai lutu taucoko, ka kurabui vei keitou ya ni ratou lutu taucoko. Sa ra qai gole vei ira oqo o ira sa ra biuta tiko mai na veipati makawa. Sa ra qai mai toka e dua na iwiliwili levu. Sa ra yalo tarotaro toka. E dua na ikumukumu e tiko. Tamani. Ko ra lutu tiko mai, ni ra sa vakacaroti na digidigi eso. Io. E dua tale na ikumukumu e tiko ko dou yavutaka kina na nomudou. Koya, koya sara ga ya. Sa dina. Sa bau levu vinaka toka na, io, io, na iwiliwili. 40 vakacaca na pasede na levu ni lewe ni vanua o ira digidigi sa ra mai wawa tu. Sa dina. Vaka era sega ni vakadeitaka tu na Se bera. Soqosoqo cava mera Se bera. Sa dina. Era sa ratou kilai ira vakavinaka toka na pati makawa. Eratou toka ya. Na cava mada era waraka tiko, keitou taroga, e? Sa dina. Sa ra kilai ira vinaka. Keitou vakabauta ya ni ra dau, e ra yalo taratara tiko, ra waraka tiko beka e dua na inuinui vou. Sa dina, sa dina, sa dina. Dua na veiliutaki vinaka. Dua na matanisiga vou ni veiqaravi. Koya. Sa dina. Koya keitou curu mai kina. Na idigidigi sa tawase oti tu, kemuni na lewe ni vanua. Keitou sega ni mai wasea na idigidigi. Keitou raica na digidigi ko sa tawase tu. Keitou gole mai me keitou mai tagava maroroi o ira era yalo tarotaro tiko. Vinaka vakalevu. Na nomuni veiqaravi tiko mai ena ministry ni ka vakailavo, noda matanitu, yaco sara na 1997, kevaka au donu, ni mai kacivi mo ni gole mo sa lai taura na itutu vakakovana ena Reserve Bank ena yabaki 2000. Va wale sara beka ga na siga ni nomuni sa kacivi mo ni laki veiqaravi ena ika15 ni siga kei na ika19 ni siga sa yaco na vuaviri 2000. Kevaka au donu, kei na ikarua, na vuaviri 2006. E rua na vuaviri e yaco ena noda Viti, ko ni a taura tu na itutu vakakovana ni noda ilavo. Na nomuni itukutuku me baleta na vuaviri kei na ilavo kei na dua na matanitu e cicivaki. Na cakacaka meda vueta, da maroroya na noda, na ilavo na matanitu ena gauna ni vuaviri, ni oti na vuaviri, sa dua na cakacaka dredre. Sa dina. Dua na cakacaka dredre. Ni ira kece era noda ito ena veivanua tani, era yali. Era yali. Era sa sega tale ni taleitaki keda. Koya gona ya ni 2000 ni tukuna toka ya, na 2006, au a liutaka sara ga kena taqomaki mada ga na noda ilavo. Na ilavo ni matanitu. Me rawa tiko kina na veiqaravi vakamatanitu. Koya, au a musuka e 15 na pasede mai vei ira na isau ni noda, o ira na cakacaka vakamatanitu. E ka bibi, e sa donu ga me yaco. Maroroi tale, au musuka eso na ka e sega ni dodonu me vakayagataki kina na ilavo. Au gole mai na Reserve Bank, au mai taqomaka tale tu ga na noda ilavo e maroroi tu mai vanua tani. Na ilavo ya, kemuni na marama, na turaga, noda tou vanua, eda na vakayagataka tiko na tobo ni ilavo ya meda veivoli mai kina i vanua tani. Maroroi ya. Kevaka e sega, e sa na warai na rawa ni veivoli mai vanua tani. Cakacaka bibi, cakacaka dredre. Ia na noqu cakacaka ya, au liutaka ya na cakacaka, e rawa kina ni vude cake tale mai kina na nodatou bula vakailavo. Totolo sara. Koya na vica ga na dua ga na yabaki ni oti na nodatou vuaviri, sa via vude vinaka tale mai na. Ena cakacaka bibi ni sega ni raica tiko beka na lewe ni vanua. Caka tiko i loma. Na gauna. O ni a liutaka sara tu ga na Liutaka sara tu ga. Sa dina. Liutaka. Qai vakaevei kevaka sa na soli vei kemuni na galala, mo ni sa na liutaka sara ga na matanitu ena gauna oqo? Ni tu vinaka tu ena bula vakailavo kei na kena maroroi. Io. Ni ratou vakarau mo ni na veiqaravi kina. Na ka bibi ni veiliutaki vakamatanitu, na kila. Na kila au a kauta tiko mai qo vakabibi ena rua na tikina. E bibi taudua noda bula, noda rawa ilavo. Dina. Kei na kena tubu cake na noda bula vakaiyau, vaka tiko na vosa vavalagi na economy, ka dredre. Au kauta tiko mai na kila ya. Au vakabauta kevaka da raici ira, o ira na veiliutaki tale tiko na mata isoqosoqo, e sega sara ni tiko vei iratou na kila vaka e tiko vei keitou. Na Unity Fiji na rua na ka bibi. Ia au kauta tiko ga mai na noqu sasaga, na noqu vinakata tiko mai yaloqu dina me veisau na ilakolako. Vinaka. Koya au kauta mai. Vinaka vakalevu. Daru lesu tale mada na vakasama ni ku, na kena dau vakayacori na ku. Dua na matanitu, na uto ni matanitu oya na ilavo. Me rawa ni cici na matanitu. Na revurevu ni ku. Na cava sara mada e dau kauta mai? Na revurevu levu qo ni vuaviri. Io. Eda sega ni raica na lewe ni vanua. Na vuaviri e tolu, koya tou sa sotava oti mai. Ena noqu kila, au cakacakataka toka na kena isau, e sa sau levu dina, 10 na bilioni na dola. Sa dina. Na kena isau e tolu na ku qo. O cei e sauma tiko ya? O keda ga na lewe ni vanua. O keda ga, o ira na noda gone, era na sauma tiko. Era na makubuda, era na sauma tiko. E sega ni dua na ka au raica e ka vinaka me kauta mai na nodatou bula. na ku. O kedatou na iTaukei, tou dabe toka ga ena nodatou dravudravua vakailavo. Sa dua na gauna dede. E sega ni dua e kauta tiko mai na iwali dina ni ka. Sa dina, sa dina. Au vakavinavinakataka na nomuni itukutuku ni o ni tagica me baleta na ilakolako ni sa kalawa mai kina oqo ena buturara ni politiki, mo ni sa mai cicivaka e dua na isoqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji, ka vaqori na nomuni rai kei na so tale na turaga kilai levu ni sa kacivi ira vata mai mo ni mai vocetaka vata na waqa se na tanoa se na takia ni veiqaravi me baleta na Unity Fiji ena vuku ni veidigidigi levu eda sa vakanamata tiko yani kina. Ia na nomuni raici iratou na nomuni matavakaturi mai na Unity Fiji, o dou lewe vica taucoko? Keitou le 29. Sa dina. Mo vakavei na nomuni raica na nomuni sa digitaki iratou na nomuni matavakaturi? Io, e tiko i kea o ira na itabagone. Tiko tale ga i kea e so vei keitou vata kei au, e sa ra cakacaka oti mai na nodatou vanua, sa qaravi itavi. Tiko ira na marama. Tiko tale ga o ira oqo na Idia. Ena loma ni pati oqo, na pati oqo veicurumaki. Sa dina. E multiracial. E toka ya. Keitou, au mada ga vei au sa dua na timi vinaka toka ya. Sa dina. O ira na liutaka na noda vanua, o ira na turaga na noda vanua e vica e toka ya. Kena ibalebale o ira oqo, o ira na noda gone. Na noda veiliutaki na nodatou vanua me sa soli vei ira oqo. Sa soli. Na gauna lekaleka taudua. O yau na noqu taba, au lako ga mai qo mai valataka na veisau. Soli vei ira na veiliutaki vei ira na gone. Ka bibi o ira na marama me levu mai ena vanua ni veiliutaki. Ko au nanuma neitou timi qo. Naita, na timi qo e rawa ni veiliutaki, e veiliutaki savasava. Au sa qai via taroga vei kemuni na taro ya. E tu na veivakabauti? E rawa ni dua na cicivaka na matanitu? Au vakabauta sa tiko ena neitou veivosaki voli. Era qo na noda lewe ni vanua era vinakata na kila. E sega wale ga na kila. Era vinakata na dina. Na dina. Era vinakata na savasava. Koya keitou lako tiko ga mai na neitou veiliutaki ena liga savasava. Vinaka vakalevu na veivakataudeitaki. Dua na utu ni nomudou itukutuku tale ga, oya na veiliutaki, na leadership. E levu tale ga na mataisoqosoqo era sa laveta tiko mai na vakasama ni veiliutaki vinaka. Io. E cava e dua na ka ni raica tiko ni leqa tiko na veiliutaki eda sa kau tiko mai kina oqo, sa 12 mai oqo na yabaki? E duatani na ka e kauta mai e dua na dauveiliutaki. Io. E kauta mai na mataqali nona veiliutaki e kila o koya. Ia da kila o keda na bibi ni veiliutaki. Na veiliutaki keitou kauta tiko ga mai me da veirogorogoci vata kei ira na lewe ni vanua. Da lai liutaka tiko e dua na matanitu ena vukudra. Ena vukudra na lewe ni vanua. Kena ibalebale o kedatou na veiliutaki me datou veiqaravi. Veiqaravi yani vei ira na lewe ni vanua. Veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Oya e leqa tiko na veiliutaki. Sa tu vakarau na Unity Fiji ni na, ena vakasama ni veiliutaki, ni dou na vakatakila e dua na veiliutaki vinaka. Io, e tiko sara ga na neitou moto, neitou bole. People first. Liutaki mai vei ira na lewe ni vanua. Sa dina. Koya sara ga e tiko vei keitou na vakasama. Vinaka vakalevu. Tale na veikau ni veivakataudeitaki tiko toka kina. Dua tale na nomudou ibole se na ikau beka ni soqosoqo vakapolitiki qo na Unity for All. Io. E vakasama ni noda vakaduavatataki. Dina. O ni qai kaya tiko na dua tale na yasana, na veivakaduataki e vakayacori tu qo e sa rui vakasaurarataki yani, sa rui by force. Vakavei na vanua e rai toka mai kina na Unity Fiji? Dua sara ga na ulutu ni neitou vakasama ya. Me da vakaduavatataka na vanua oqo o Viti. Me lako mai e dua na veiliutaki vakapolitiki e kauti keda vata mai. Na politiki, na unity se duavata oqo, neitou nanuma ya me sa lako cake mai ra. Ena sega ni rawa na duavata kevaka e lako mai cake. Na duavata e sega ni rawa ni kau mai dua na lawa. Me lako mai na noda vakasama, lako mai na utoda. Me lako mai ra. Koya keitou kaya tiko kina, ni kauta yani na noda duidui. Ni kauta mai ena valelaca ni duavata oqo. Sa dina. Da qai mai wali kina na ka. Koya ga keitou kaya tiko, unity in diversity. Na vanua e tou rawa kina, ena rawa kina na duavata. Vinaka vakalevu sara. Totoka na itukutuku ni veivakataudeitaki. Savenaca Narube, na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji. Eda vakavinavinaka sa mai tevu rawa na icoco ni veitalanoa, parokaramu ni Tali Magimagi. Dua mada na cegu lekaleka ni bera eda na qai lade yani, eda na qai tara mada yani na ulutaga levu ni vagataki ilavo se na dinau me baleta na matanitu kei na kena veiqaravi, Vei kemuni na sarava tiko mai na noda gauna ni Tali Magimagi. Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na vakamuria tu mai na Tali Magimagi ena Mai TV. Talei na veitalanoa, na nomuni rairai sa lesu tu beka mai na lotu, ka oni sarava tiko mai na gauna qo ka eda dabe tu, eda dabe vakamatavuvale, vakamata'isoqosoqo beka na noda sarava tale tiko ga mai na italanoa kei na kena talei ena nodra mai veivakadeitaki tiko na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji. Turaga naita, eda kureitaki liga ena cakacaka ni veivakatorocaketaki sa cakava tu na matanitu oqo. 12 na yabaki oqo, e sega ni dua e rau veibakaya na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ke dua tale na ka era kacivaka na iliuliu ni noda matanitu, ni sa toro ka na nodratou sausaumi dinau tiko ena veimatanitu sa oti yani. E vakavei, e itavi donu ga ni matanitu ya me dau qarava na matanitu, me veiqaravi tarava me na sova na dinau ena veimatanitu sa oti yani, cakacaka ni veivakatorocaketaki, e rua tiko na vakanananu ya. Ni vakamacala mada vei ira era sarava tiko mai na nodaru veitalanoa. Sa vinaka. Na matanitu e sega nona ilavo vata i koya. Na ilavo ga eda sauma yani o keda na saumi vakacavacava kei na ka kece ga e lavaki mai vei keda, e lai cakacakataka, tauiritaka na matanitu ena nona vakayagataki ilavo. Sa lailai na noda ilavo e solia yani vua na matanitu ena levu ni vanua e sa via vakayagataki ilavo kina. A cava sa qai yaco e kena na caca ya ni sega na ilavo? Sa lai dinautaki mai na kena vo. Ka oqo kedatou na lewe ni vanua, tou sega ni raica na dinau levu sa bini toka oqo vei kedatou na lewe ni vanua. Da raica tiko ga na vakayagataki ilavo, ko ni kainaka tiko beka naita, sa dua na ka na vakayagataki ilavo. Ia na ilavo ya e dinautaki tiko mai vakalevu. Ena dua na siga me datou na sauma kina na dinau oqo. O ira kece na veimatanitu era sa bera mai, era dau taqomaka na dinau oqo. Era yalana kina na nodra vakayagataki ilavo, beta mera maroroya na dinau oqo. Na matanitu oqo vaka e sega sara ni kauwaitaka na dinau. Sa levu sara na dinau. Na dinau eratou a mai toka yani, ratou curu mai na 2006, e 2 na bilioni na dola. Na dinau ni 36 na yabaki. Sa mai toka ga ena 2 na bilioni. Ia ni raica vinaka oqo, ena 12 ga na yabaki ni veiliutaki oqo, sa vakatolutaki na dinau ya. Ena 12 ga na yabaki. Ena kena toso vakatotolo na dinau. Tou qarauna tikina ya. Vei keimami na kila na ilavo, e dua na ka keimami dau qarauna vakavinaka oqo na dinau. Sa dina. Me tou taqomaka. Baleta kevaka tou sa lai sega ni sauma rawa na dinau, dua na leqa vakaitamera. E dua na rivarivabi e koto kea? Au na noqu rivarivabi ni dinau levu, dinau vakatotolo. Kei na kena dua tale ga na kena tikina ya, na kena vakayagataki vakasabusabu na ilavo edatou dinautaka tiko mai. Biuti rau vata oqo, au volavola tiko ena yabaki sa oti. Dinau vakatotolo ena dua na gauna lekaleka, vata kei na vakasabusabu ni lavo. Dua na baranisava ni lavo e tiko oqo kevaka tou sega ni veisautaka. Sa dina. Dua na ivakatakilakila ni dua na matanitu levu ena noda vuravura, rawa ni laveta mai, ni sa ra laki vesuki ena bula vakadinau. Ni talanoa mada. Tou raici Kirisi. Donu. 10 na yabaki sa oti, levu tiko nodratou vakayagataki lavo, levu tiko nodratou dinau. Lako mai e dua na cagi ca ni lavo e Europe, eratou vakatadra cake na vanua oqo o Kirisi. Sa oti oqo e 10 na yabaki sa ratou qai cadra tale tiko mai. Sa dina. Na ka bibi se ka mosimosi vei ira na lewe ni vanua era tayabe. E lai yaco sara me so e vale qai nodra bula mai Kirisi. E rawa ni vesu na matanitu se cava, se dua na kena ivosavosa, e rawa ni mai sau ni dinau, e rawa? E sega soti ni dau caka. E sega soti ni dau caka. E sega ni dau caka. Na ka ga e dau caka tu e so vei ira na vanua tou dinau mai kina. Ia, ia. Vakabibi vei ira na dinau mai na dua tale na matanitu. Dua tale na matanitu, ia. E dau tu na kena veidinadinati ya, kevaka e tou sega ni saumi iratou na dinau, e rawa ni ratou mai vesuka na ka tou vakayagataka kina ena ilavo ni dinau. Sa dina. Tou raica mai Sri Lanka. Ia. A ratou a dinau mai vei China. Sa dina. Tara kina nodratou wavu, dua na wavu vakaitamera. Sega ni saumi rawa na dinau oqo, lako mai o China, taura na wavu. Se taura tiko na gauna oqo o China na wavu. Vinaka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki, turaga naita. Era sarava tiko mai ena ka ena vakarisekete vei ira era na daligadra ena ce ka dudu sara ga me ra rogoca mai na nomuni itukutuku rogorogo vinaka o ni talaucaka tiko me baleta na vakadomobula ni veika e kauta mai na dinau. 2006, se tiko ga ena 2 na bilioni. 2018. Mai na, io, mai na 2006, kauta yani muri 48 na yabaki. Mai na gauna ni tugalala, yacova e 2006, yacova tiko ga ni 2 na bilioni. O ni a vakamacala tiko kina. Io, mai na 2006 ki na 18. Ena 12 ga na yabaki, sa yacova sara yani na 6 na bilioni. Vinaka vakalevu na nomuni itukutuku ni veivakataudeitaki me baleta na italanoa ni dinau kei na veika ena kauta mai. Vakaevei na vakasama ni vakavakayagataki? Na vakayagataki ni ilavo. Dua na ka ni keimami dau, keimami kila na ilavo. Na noqu kila na cakacaka ni vakailavo ni noda vanua ena Ministry of Finance. Dua na ka keitou dau taqomaka oqo na vakayagataki ilavo. E tu sara ga vakalawa ya. Me tukuna vua na minister kei na permanent secretary ni finance. O iko mo kua ni vakasabusabutaka na ilavo. E vakalawataki tu na kena vakayagataki e dua na ilavo me vakadonui mai palimedi. Vakadonui mai palimedi. Sa rawa ni qai lai vakayagataka na ilavo ya. Koya gona ni ilavo ya na noda ilavo keda tu na lewe ni vanua. Sega ni ilavo ni matanitu. Koya gona na inaki ni matanitu me vakayagataka vakavuku na ilavo ya. Me yaga vei keda. Au rawa ni kaya vakadodonu eke ni sa dua na matanitu qaqa na matanitu ni Bai ni Marama. Ni sa tu mada vaqori e cake na itagede ni dinau, se toso ga na soli ka ni loloma se na veika eso e kauta mai na veiqaravi eratou veiqaravi voli kina. Na freebie se na veika vaya. Na handout, na veivakadei tiko. Ko vola tu kina. E sega ni vakatarai na lawa. Au na noqu kila na lawa ni finance, e? Eratou vakayagataka tu vakaveitalia na isolisoli ni ilavo ya. Tukuni tiko na lawa oqo. Mo kila vinaka sara tu ga na vuna o solia kina vua e dua na ilavo, o koya me lai vakayagataka vakavinaka na ilavo. Eda kila oqo na ilavo oqo e soli vakaveitalia sara tu ga. E so e sega tu nodra bisinisi, e soli tu vei ira na ilavo ni bisinisi. Ko so e sega tu mada ga na nona iteitei, e soli tu vua na farm care. Koya, keitou noqu raica, e sega ni dodonu vakalawa. E cala. Sa dina, au vakasamataka e rairai. Baleta beka na free education, na veika sa mai yaco tu qo, ko vakavuna na kena sa rui sivia sara na vakayagataki ilavo ni matanitu. Se na free education e qai mai tekivu ena 2006 kauta mai, se a sa tekivu tu mai na dua na gauna? Sa tekivu makawa mai na free education, lako mai na primary school, a lai yaco sara mai na high school, o ni matanitu ni laiseni Qarase tosoya mai na form 2 beka, se form 3. A qai curu mai ratou qo, ratou tosoya ki na form 7. Sa dina. Sa la balavu toka mai na kena tuvaki mai na vuli sega ni saumi. Vuli sega ni saumi. Keitou na tosoya. Sa dina. Ia. Baleta ni tou nanuma oqo, na vuli ena sereka kece ga na noda bula. Na vuli noda gone. E? Na noda lai rawa ka, e tauyavu ga mai na noda vuli vakavinaka. Sa dina. Koya gona na vuli, ina vuli torocake na tertiary qo. University, keitou na tukuna me kua tale ga ni saumi. Kevaka e dua vei ira na noda gone sa rawata ga e dua na nona itutu se dua na nona place ena dua na vanua ni university, e noda vanua, sa dua na nona scholarship. Sa dina. Dua na nomuni tiki ni vakamacala o ni kaya toka ni education is a right, sega ni privilege. Na dodonu. E dodonu sara ga ni dua me vuli. Io. Sa dina. Io, noqu vakabauta. E dodonu vei ira na noda gone, e dua vei ira na dodonu, nodra bula ya, me ra vuli. Me ra vuli. Totoka na ka sa cakava tu qo na matanitu ni Bai ni Marama, na TELS. Vakaevei na nomuni raica na TELS? Na TELS e solia vei ira na noda gone e dua na icolacola levu ni oti nodra vuli. Sa dina. Na dinau. Me ra sa qai tekivu sauma. Sa ra tekivu cakacaka tiko mada ga. Sa ra qai tekivu na cakacaka. Era sa ra qai colata tu na ibinibini dinau levu qo. Keitou na kauta laivi na TELS. Keitou na bokoca tale ga na dinau vei ira sa ra dinau tu qo ena TELS. Boko ya. Boko. Ia. Dua na veisau levu, kemuni na turaga kei na marama. Veisau levu. Baleta tiko ga ni tou vakanananu me ra vuli vinaka o ira kece na noda gone. Vinaka vakalevu. Kena ibalebale ni kevaka sa na tu cake na Unity Fiji ni na oti na veidigidigi levu ena ika14 ni siga ni Noveba, eda sa vakanamata tiko kina, dou sa qaqa, dou sa rawata na nomudou idabedabe, dou vakadeitaka na vuli wale ena vakayacori. Koya sara ga. Ena dua tale kena imoimoi vou ni veiqaravi levu. Dua sara ga na veiqaravi levu. Sa dina. Matai ni vica na ka keitou na vakadavora qori. Ia. Veisau mada na vuni. Keitou na kauta laivi tale ga na e-ticket. Sega ni kauta laivi na e-ticket, me vakatarai tale ga me ra sauma na lewe ni vanua nodra ivodovodo ena ilavo. Ena ilavo. Koya keitou na biuta tale ga ena imatai ni 100 na siga na neitou veiliutaki. Sa dina. Vakavei na nomuni raica na e-ticketing ko sa vakayagataki tiko qo? Turaga, na da kauwaitaka tiko vakalevu na vei keimami na sega tu na neimami card, keimami dau mai tauri card ga vei ira na draiva ni basi. Keimami vakayagataka ga ke 2 na dola, vodo ga mai na 1 na dola 10 na sede, vo tu na 90 na sede, sa sega tale ni vakayagataka. Koya sara ga. Ni vakamacala mada ke. Io, o yau coqata sara ga vakalevu na vakasama qo ni e-ticket. Baleta na noqu kila na e-ticket qo, e sega ni ganiti keda na dravudravua. Ena ganiti ga, e ganiti ira ga o ira e levu nodra ilavo. E levu vei keda e dravudravua tu, e tiko ga vei keda na noda ilavo me rawa keda lako ga qo, dua tale na vanua sa koya. O na e-ticket koya kau mai qo, naita. O keda na dravudravua da lai sauma tu na noda ivodovodo ni basi se bera mada ga ni da vodo basi. E sega ni tiko vei keda na ilavo. O ira mada ga na veimatanitu era vutuniyau sara mai. Vakalevu vei keda e tiko tale ga na e-ticket. Era vakatara o ira era vodo basi me ra sauma tale ga ena ilavo. O kedatou, tou sa dravudravua, sa qai lako tale mai qo me vakasaurara taucoko. Keda kece sa compulsory taucoko. Sa da dravudravua tiko mai. Ia ni tukuna na tikina qori, e levu noda ilavo, da lai sauma na tikiti e sega ni vakayagataki. Sa dina. O cei e gole kina ya? Na noda ilavo sa da vakayagataka oti tu. Qori. Ena gole vei cei? Matanitu se Vodafone? Ena gole ga vei iratou na kumuna toka na ilavo levu ya, na Vodafone, na vata kei. Au cakacakataka tiko. Io. Ena noqu kila ni levu ni ilavo ya, ena dua na yabaki e 3 na milioni. Na noda ilavo e sa lai soli vakaca tu vei iratou na kabani qo. O keda sa da dravudravua tu mada. 3 na milioni dua na yabaki. Kena ibalebale, kemuni na turaga kei na marama, ni 10 na yabaki ni lakolako qo, e vica era na tara toka ira qo? 30 na milioni. Ya na nodatou ilavo. Ya na noda ilavo. E cala na ka. Sauma rau tu na nomu ivotavota ni basi se bera mada ni vodo basi. Koya. Na vale vale kena ivakamacala totoka vakaoti. Ena veimatavuvale sa drodro kina na lewe ni matanitu ena vuku ni veitokoni. Vakabibi ena nodra tikite se na card ni vodo basi na luveda. Cava na nomuni rai ena tikina oya? Sa laki veivuke na matanitu ki na nodra card na luveda. Na tosoi tiko ga ya. Ena tosoi tiko ya. So ga na vakasama ni veivuke ya e so lai vakayagataka vakacala, e? Io. Vakayagataka vakacala o ira na noda gone se so ira tale ga na qase sara lai vakayagataka na tikite ni gone. E? E vaka tiko ya. Keitou na raica tale mada na tikina. Ia na drodro tiko ga na veivuke vei ira na gone, na icurucuru vata kei na ivodovodo ni basi. Na nomudou matanitu ena veivakataucei tikotiko me baleta na veiqaravi. Au rogoca vukavuka ni o ni a vakayacora dua na kena vakadidike lailai. O ni a qai toboka mai kina ni so na gauna e sa tu na ivodovodo ni se da tu ga ena bula dravudravua. Sa sega tiko mada ga na lunch se na kena ivaqa o gone me kau i koronivuli. Se vaka na tikina oya? E sega tiko mada ga qo. Isa. Na ka bibi eda bula kina ena veisiga e sega tiko. E sega tiko mada ga na isau ni kakana eda kana kina ena veisiga. Da qai lai sauma tu noda ivodovodo. Sa dua na vakatulewa. E sega ni ganita na noda vanua. Sa dina. Sega ni ganita. Se bera mai na kena gauna. Se bera mai na kena gauna. A cava mada eda totogitaki ira kina na lewe ni vanua? Me ra lai line up tu. Waraka tu nodra tikite. Me lako sara me lai raica e dua na vanua. Me qai sauma kina na nona tikite. Vaka tu ya. Baleta au a vakasamataka ena vica na yabaki sa vakanadaku ina, e yaco mai dua na vakadidike na Orion Report me baleta na leakage ni bus industry. A qai digidigi gona kina na tender ni Telecom, na TFL. Oti a qai mai yali tale ena dua na gauna, sa qai basika tu mai o Vodafone. Au sega ni macala e gauna sala cava e muri mai kina. Ia sa da vakavinavinaka sa yaco mai. Ia, au butobuto sara ga vei au ya, au sega ni kila. E? Au sega ni kila. Ia, vei keda na vakamuria tu na kena ilakolako. Eda rawa ni ra kaya kea ni e sa mai kaciva o Vodafone me sa mai nona na veiqaravi qoka, ia eda sa vakavinavinaka, ia na veika eda sa qai mai kauwai toka kina me vaka na nomuni vakamacala. Sa ka levu na vakavinavinaka. Ni tu cake na Unity Fiji me na veiqaravi ena 2018 oqo, na ika14 ni siga ni Noveba. O ni na tu vakatagane, tu doudou mo ni na veiqaravi, mo ni na liutaka na noda matanitu. Sa tu vakarau. Au vakabauta au dau tukuna tiko oqo na digidigi oqo, na veidigidigi oqo, na veidigidigi ga ni veiliutaki. Da vinakata e dua na veiliutaki vinaka. Koya ga ya, na veika taucoko ena qai yaco e muri, e tini tiko ga mai na kena vu oqo na veiliutaki. Na veiliutaki malumu, na veiliutaki kila. Ia ko tukuna ya, na veiliutaki e tiko kina na dina, na savasava. Koya tou vaqara na veidigidigi oqo. Keitou sa tu vakarau. Vinaka vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka, eda vakavinavinaka vakalevu na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji, Savenaca Narube, ena nona veivakataudeitaki. Noda gauna vakarautaki ni Tali Vagimagi ena Mai TV, tua mada na noda cegu lekaleka. Na noda gauna ni Tali Magimagi ena Mai TV. Tomani ka vakuria na veitalanoa, liuliu ni soqosoqo vakapolitiki, Unity Fiji, Savenaca Narube. Vinaka vakalevu na nomuni se tomana voli na veitalanoa oqo. Kacivaka na matanitu, na kena toso cake na veika vakailavo e rawati, lutu sobu na bula dravudravua. Na cava na rai ni Unity Fiji ena tikina ya? Na levu ni dravudravua ni tou raica na fika se qai levu tiko ga. Sa dina. Voleka sara tiko yani na 30 na pasede ni lewe ni vanua era bula tiko ena dravudravua. Sa dina. Koya sa levu sara ga. Keitou nanuma na neitou sasaga oqo mera toso cake nodra vakarau ni bula o ira na dravudravua. Na toso cake vakacava? Na ka ga e toso cake kina na bula dravudravua, mera soli vei ira na kaukauwa mera rawata kina nodra bula. Sa dina. E sega ni soli ga na ilavo. Na ilavo ena sega ni vukei ira. Ilavo ena sega ni vukei ira. Ena sega ni vukei ira. E solia na kaukauwa mera rawata mai na nodra bula. Sa ra qai tiko kina na ilavo. Ko ni dau tukuna ya, kevaka o via vakania e dua na tamata, ko ni solia vua na ika, solia vua na wani siwa. Solia vua na wani siwa. Koya. Dina taucoko, vinaka vakalevu na vakasama momona o ni laveta tiko mai qori. Kau ni vakaraitaka na nomuni nanuma me baleta na veika e tukuna na matanitu kei na veika o ni raica. Dua na nomuni tukutuku tabaki au lavetaka toka mai. E volai tu kina na lives are harder now, says Unity Fiji. Ni vakamacala mada na tikina oya. Sa io, sa dredre sara ga na noda bula. Na isau ni yaya sa toso cake sara vakalevu. Na isau ni tamata tu ga vakadua. Kena ibalebale na ilavo da rawata mai veisiga, sa lailai na ka e rawa ni voli kina. Sa toso cake na isau ni vale. Sa sega ni ra rawata o ira na noda gone na isau ni vale. Sa levu na motoka era tu qo na veikorokoro. Na koya gona ena veigaunisala. Vaka tale ga kei ira na nodra bula na noda gone. Sa vereverea sara, dredre. Me sa soli mai qo e dua na lewa na nodra kaukauwa, na nodra dodonu. O ira na noda gone. Sa sega ni veiraurau vata kei na vakarau eda kila me ra rawa ni vakavulici vakavinaka kina na noda gone. Ka kece ya sa dredre sara ga kina na bula. Sa dina. Ni dou sa tomana tiko na nomudou vunau ena gauna soli tiko qo me baleta na vunau vakapolitiki. E tiko na veivakadeitaki, e vica mada na nomudou idabedabe dou namaka dou na rawata na Unity Fiji? Keitou curu mai qo ena 29 ni taumada. Ia. Keitou na vaqara na qaqa vata kei keitou. Sa dina. Keitou pati lailai. Sega ni pati lailai. Keitou pati vou. Keitou sega ni pati lailai. Na pati lailai se pati vou qai vakatau vei kedatou na veiliutaki. Au kerei kedatou tiko ga na lewe ni vanua, da kua ni raica na pati, da raica na ka era kauta mai vei keda. Da raica ira na turaga kei na marama era veiliutaki tiko. Na ka me da raica. Kua ni kauwaitaka pati cava. Kauwaitaka na ka ena kauta mai na pati ya mai lauta na noda bula. Ko dou dolava na nomudou matanikatuba kei na veimataisoqosoqo vakapolitiki tale eso? Io. E sa na vaka tu ga, keitou vinakata me datou duavata taucoko mai na politiki se bera na veidigidigi. E dua neitou inaki, neitou a tuvana mai na Unity Fiji. Ia mani sega ni rawa, keitou sa bera. Keitou sa qai lai rawa ni duavata ga kei na vica na pati ni sa oti na veidigidigi. Sa dina. Kena ibalebale na levu ni digidigi keitou na rawata sa toso cake tiko. E dua ga na ka au na via vakadeitaka qo. Keitou na levu sara mai na 5 na pasede e tukuni tiko. Levu sara na digidigi. Na neitou vakadidike. Ena levu sara. E vica na digidigi, na idabedabe tou rawata. Au kila daru qai mai veitalanoa tale mada sa voleka na veidigidigi. Totoka na itukutuku qori, vinaka vakalevu na yalodei, e vakabauta, na yalo e laurai mai vei kemuni na vakabauta. Ena kena rawati na qaqa ena vuku ni veidigidigi eda sa vakanamata tu yani kina. Dua nomuni mata vakaturi qo, Alifereti Nabulivou. Io. O koya rairai sega beka ni ciqomi mai na Fiji First, ka lewe tu ni Fiji First ena veidigidigi ni yabaki sa oti, toka i palimedi ena va na yabaki. Na cava na vuna dou mai ciqomi koya kina, se na gaunisala cava so o dou vakaiotaka kina me mai tiki ni veiqaravi tucake ena tikiti ni Unity Fiji. Keitou raica ga na marama se turaga. Koya bibi vei keitou. Sa dina. O keda da rawa ni veisau, na veisau e sega ni ca. Kevaka sa sega ni dua na vanua vinaka da toka kina, se sa sega ni ciqomi e dua na vanua, ni veisau mai. E tiko ya na buli vou, a gole mai na Fiji First, e tiko tale ga eso, Tomasi Vakatora, a gole mai na SWANDELPA. E levu toka ya. Keitou ciqomi ira, baleta keitou raica na yalo vinaka ga ni veiliutaki keitou vinakata tiko. Na veiqaravi vata kei ira na noda lewe ni vanua, koya ga keitou vakabauta e tiko vei ira qo. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na matanitu veiliutaki e qai tiko mai qo, dua na gauna sa gutaka sara me tukuna me tawasei na lotu mai na politiki. Qai dua na tiki ni tukutuku ni vakamacala toka kina me baleta na three-legged stool, na veika vakamacala kina na gone turaga na talai era sa bale. Ni veivakadeitaki tale mada kina, e dredre me na wasei rawa mai na lotu mai na vanua, na lotu mai na politiki. Baleta e tiko tale ga dua na yavu ni vakavoliwa, na section 23 ke vakadodonu ni 2013 Constitution. Io, ni vakamacala mada kina. Na lotu, o noqu vakamacala tiko ya, e tiko kina na lewe ni vanua. Lewe ni vanua. Koya e tukuni tiko qo me datou, me rau veitawasei na matanitu kei na lotu. Na noqu vakabauta, e ya na lotu as an institution. E? Ia o koya au na taro koya tiko ya, ni tiko na institution qo, era tiko kina na lewe ni vanua. Ra tiko kina na lewe ni vanua. E cicivaka tiko na tamata, na tamata e tiko na tamata. Sa dina, sa dina. O ira na tamata ya, na ka ni politiki ena lauti ira. Ia na ka au kaya tale tiko ga, vakacava ke dua na matanitu e vakatulewataka e dua na ka rau sega ni duavata kina kei na lotu? Na cava na cakava na lotu as an institution? As an institution. Dodonu me cakava kina dua na ka na lotu. E rawa. Au na noqu kila, na dodonu, e dodonu me tiko vua na lotu me coqa e dua na ka ni matanitu. Coqa. Sa dina. Koya ko na noqu vakasama tiko ga na three-legged stool. Ko na lotu gona, na vanua, kei na matanitu. Au kila e sa rui vereverea na vakasama e kauta tiko mai qo. Kemuni ni a sega ni duavata kina na vakasama ni na tawasei na lotu mai na matanitu se na politiki. Au sega ni duavata kina. Sega ni duavata kina. Toka na nomuni veivakataudeitaki, baleta na nomuni vakamacala tiko ya, ni kaya tiko, na lotu era tiko kina na tamata, na lewe ni vanua. Na matanitu era tiko kina na tamata, na lewe ni vanua. Meda taqomaka ga na nodra digidigi na lewe ni vanua na lotu cava mera lai. Koya ga da taqomaka. Vinaka vakalevu. Daru lele mada ena yavu ni vakavoliwa na 2013, levu na ka bibi e coka na nodra bula na iTaukei. Ka dua na ka na veika era dau tagicaka ni basika ena social media na kena veitalanoa. Vakavei na Unity Fiji? Daru na taura yadua yani. E dua qo, me baleta na lawa ni qele. Mo vakavei na nomudou na raica toka mai na lawa ni qele? E so na lawa ni qele e vakalawataki ga. Ia. Keitou na dikeva tale mada na lawa ya. E rawarawa. Na veitaqomaki ni noda qele se noda iyau raraba e toka tale ga na constitution. Ia. Ia keitou raica e dua tale na yasa ni constitution vata ga, solia tu na kaukauwa vua na matanitu me veisautaka na lawa ni noda qele, noda iyau. E rau sega ni rau cokovata o rau qo. Sa dina. Na isoqosoqo vakapolitiki na SWANDELPA, sa dua na ka na nona saqata vagumatua sara na secular state ka sa yaco kina qo ena yavu ni vakavoliwa ni 2013, ena vuku ni matanitu veiliutaki tiko mai qo. Vakavei na Unity Fiji? Io, au lotu vaKarisito. O yau na noqu vakabauta, na noqu vakabauta vata kei au. Io. Me na noda lotu me taqomaki e loma ni constitution, koya sa yali ya. Sa lako mai na secular state. Ia tarogi vei au na taro vata tale ga qori na yakavi nanoa. Sa dina. Au kaya toka keitou na pati, na nona ituvatuva na pati e dola tu baleta keitou multiracial. E levu na veimataqali lotu e toka ya. Sa dina. Ke lako mai dua na taro vaqori keitou sa na sauma ga ena vuku i keitou. Ena sega ni vuku ni pati. Koya e duidui sara ga kina. Duidui. Ia na ka vakabibi vaqo, na secular state, na Christian state. A dodonu ga meda tu a vakaliuci na lewe ni vanua. Se bera ni vakadavori e dua na ka vaya. Sa dina. Kedatou tu a sega ni. vakaitavi ena kena volai. Sega ni caka kina vakalevu sara na consultation, e. Sega. Me qai vakataudeitaki eso na veitiki ni lawa vaqo. Kena ibalebale ya, kevaka edatou levu vei keda vinakata me datou taroga lesu tale na taro ya, baleta tiko na secular state, Christian state. E lako tale mada vei ira na lewe ni vanua me ra vakatulewataka mai na. Na vakalevu. Daru lesu tale mada ena vakasama ni unity for all, vei kedatou na Unity Fiji. Ia, qai dou sa vakamacalataka tiko na veivakaduavatataki sa yaco tiko mai qo, e vaka e vakasaurara tiko mai, e force taki, by force na kena caka tu. Kemudou na dau cakava e dua na gaunisala mai ra ki cake. Io. Me duavata mai na lewe ni vanua. Right. E bau vaivai na yaca da sa mai kaciva tu kina qo. Dua tale ga qori. Io. Tarogi tale ga vei au na noa, noqu isau ni taro qo. Kila, na yacada e vinaka. Dua na yacada, o yau na noqu vakabauta e vinaka vei keda na lewe ni vanua oqo. Na kena icakacaka ga, a sega ni vinaka. Na yacada da tu vei keda na iTaukei, sa dreti laivi vei keda, sa lai soli vei ira kece na lewe ni vanua. A da sega ni dua e tarogi keda. Sa dina. E sega. A dreta ga. Ko vei ga na yaca ya? Koya e cala. Koya e cala. Na kena, na gaunisala e muri. Gaunisala. Ko ni sega ni dua vakatoka kina. Koya. Vinaka vakalevu na veivakataudeitaki. Vakavei na veikontaraki eso e tu qo vei ira na cakacaka vakamatanitu? Na reform sa mai caka qo, vakavei na nodatou soqosoqo vakapolitiki, kevaka dou sa na mani qaqa, na cava dou na via tukuna vei ira na sarasara? Dua na ulutaga vinaka qori. Ia. Tou raica na vakalolomataki ni noda, o ira era cakacaka vakamatanitu, soli tu na konitaraki e tolu na vula, dua na vula tukuni vei keitou. Sa dina. Sega ni, au kila ena sega ni solia vei iratou na vakacegu o ira na noda cakacaka vakamatanitu. Keitou na bokoca na konitaraki. Ena boko. Sa dina. Sa na soli ga na konitaraki vei iratou na le tolu o ratou toka i cake ya. Koya na permanent secretary, Vunivola Tudei, koya na kena nona ivukevuke, vata kei ira na director. Sa dina. Kena vo ya, lesu tale kei na permanent employment. E totoka na veivakataudeitaki ena ka e tutaka na Unity Fiji. Io. Na nomudou sasaga, mudou sa, na manifesto, rairai dou sa tavoca beka mai na. Io. Ni sa mai rogoci toka na Siga Tabu, sa tavoci toka mai na nomuni macawa sa qai vakananumi toka na. Io. Ni bau cavuta mada so na ka lelevu e toka na loma nomudou. Io. Ena vuku ni gauna au na cavuta beka ga e tolu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Matai qo na vuli, au sa cavuta oti. Ena sega ni saumi. Yaco sara na vakatagedegede i cake. E? Na vuli, sega ni saumi. Sega ni saumi. Yaco sara vakadua na ivakatagedegede i cake. Io. Unity Fiji. Io. E dua na tiki ni nodatou veiqaravi oya, io, mani qai nanamaki toka kina. Kena, dua tale. Kena ikarua, io, me datou vakatawa noda taga. Io. Me tawa noda taga. Baleta na leqa kece ga, vu ni noda leqa, ni sega tiko ni da rawa ilavo. Da rawa ilavo mai vei? Na kena toso cake noda bula vakailavo se bula vakaiyavu, vakatokai tiko na economy. Tiko neitou plan, economic vision. Ni keitou kila vinaka na tikina oqo. E qai kena ikarua ni ulutaga ya, me da vakayagataka vakavinaka na noda iyau. Ia. Solia vei keda na Kalou me da taukena, da vakayagataka. Vakayagataki vakavinaka. Kau mai eso na veivuke se bera tiko ni kau mai, yaco mai qo, me rawa kina ya. Sa dina. Kena ikatolu, na veiliutaki. Veiliutaki. Veiliutaki vinaka. Veiliutaki vinaka. Veiliutaki savasava. Sa dina. Veiliutaki e kila. Na veiliutaki e kila. Kila. Ni vakamacala mada na veiliutaki e kila. Sega beka ni veiliutaki ni na kaukauwa ni gusu ni dakai? Io, na veiliutaki kaukauwa. Eda sotava tiko beka na gauna oqo. Sa dina. Keda vinakata na veiliutaki e kila na kena tuvani na bula. E kauta mai na nation building. Me da tara cake e dua na vanua oqo o Viti, me da vakacegu kina. Da tiko vakacegu kina. O kedatou na lewe ni vanua taucoko. Sa dina. Koya keitou sega ni raica tiko na duavata e kau tiko mai qo, ena sega ni vakaduavatataki kedatou. Io. Koya ga kena iotioti ga. Naita. Kevaka datou via lai duavata ena nodatou ilakolako qo, tou raica lesu tale mada na mavoa levu sa toka. Sa dina. Io. E levu toka na voravora ni lakolako. Nodatou soko mai na vica na kutu sa sotava mai. E levu tu na mavoa ra tiko ya. E levu tiko na ka e se bera tiko ni wali vakavinaka ena nodatou bula. Kevaka datou via gole ena vanua oqo. Sa dina. Tou raica. Vinaka vakalevu. Tou raica. Tou raica. Tou walia. Tou walia mai kina, e tou toso na itosotoso. Tou walia. Leqa. Na vakalevu. Me qai savasava kina na ilawalawa. Totoka na itukutuku ni veivakataudeitaki, sa vakarau coki tale tu na icoco ni veitalanoa oqo ena program ni Tali Magimagi. Ni se bera ni coki na icoco, era sarava tu mai na lewe ni vanua na nodaru veitalanoa. Sa dua na ka na kena uqe na yalo ni ra vakavinavinakataka na veika eso sa conaki toka mai kina na icoco ni veiqaravi ni Unity Fiji. Me baleta na veidigidigi eda sa vakanamata tiko kina. Na nomuni itukutuku vakailiuliu ni mataisoqosoqo vakapolitiki ni Unity Fiji ki vei ira, mo ni vakauqeti ira, ni vakadeitaki ira ena kena namaki na veidigidigi eda sa vakanamata tiko kina. Na vakalevu naita. Au vakabauta na veidigidigi qo, au sa kaya oti koya toka na nodaru veivosaki, na digidigi ga me dua na iliuliu vinaka. Au, na noqu vakabauta, ni raici au ena noqu kauta mai na ka au sa vakaitavitaki oti kina na nodatou vanua, meu mai liutaki kedatou. Na vanua ya, au kauta mai vei au na noqu dau kila na veika bibi na ilavo vata kei na economy. E sega wale ga ya. Ni raica na tamata e veiliutaki. Ni raica na utona. Ni raica na ka e kauta mai, na values. Ni veiliutaki. Koya, au vakabauta e yali tiko beka. E yali tiko. O yau dua na ka na noqu dau taleitaka se dau kataka tu na ka au tukuna. E ka bibi vei au na ka au tukuna, ka au cavuta. Koya, au rawa ni vakadeitaka oqo, ni ka keitou yalataka tiko oqo me keitou lai cakava, keitou na cakava. Baleta au sa vakaraitaka oti ena noqu cakacaka. Au dau tukuna tiko ga, dau vakabibitaka tu na lewe ni vanua, o ira era muri au tu na noqu veiliutaki. Ni o cakava ya, sa qai tiko na veiqaravi dina ni veiliutaki eda vaqara tiko oqo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veivakataudeitaki, eda vakavinavinaka vakalevu ena itukutuku e bibi ka vakaciriloloma dina oya ni luluvu na yalo ena nodra tagica tu na nodra vanua o Viti kei na kena veiliutaki ena vakasama ni veiliutaki vinaka kei na isoqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji. Na neirau veitalanoa tiko kei turaga naita Savenaca Narube, au mai tarai au tale ga vakabibi na nodra nanuma tu ka tagica tu na nodra vanua lomani qo o Viti kei na nodra veiqaravi. Matata vei keda na nodra veiqaravi. Era bau vunivola tudei ena ministry ni ka vakailavo ni noda matanitu. Era bau laki kovana ena Reserve Bank ni noda vanua. Era bau laki veiqaravi tu mai Amerika ena veibaqe ni vuravura me vaka na IMF, na International Monetary Fund, e vaka tale kina na Asian Development Bank. Eda vakavinavinaka kina vakalevu na veitutu cecere era lakova, ra veiqaravi voli kina, mositi ira na nodra vanua me tauyavu na isoqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji. Me baleti iko sarasara tiko mai kei na veidigidigi eda sa vakanamata tiko yani kina ena nomu digitaka na veiliutaki vinaka. Na itukutuku tale oqori sa na cava kina na noda gauna qoka ni Tali Magimagi ena Mai TV. Me yacova na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa taimata mada.